morning, phung kaham jotono no. Tisa hani hailam sugo tini nani tekjak kwtal vlog o do. Tini hinkhe sal tikisa hamkha miya rogo hinkhe watwi. Phung khe kino komo wng phaikha ta, watwi bo kisa kisa pene pene bai tongo miya hinkhe phung aidrobo bono. Tini hinkhe watwi bagala khaiba tongo do, haiphano nokha kisa mok tongo. Tei satung pajak ta kisa. Tabuk hinkhe ang oro iko phataro do, ang norokno tabuk phunukna thang tongo kaisa khum. Nwng aro bo da abo hai khe ba ano sabai di do comment khaiwi. Khum kaisa. Tamhinani golapi do, o, abo tamhinani jobab khum polak sini jat ta. Hinkhe abo barphuru bo kisa buini sai juda no. O jobab polak sini ni, hinkhe buini aro rok ang nukma hinkhe. Bwswng jate kaisa no do, hinkhe oro hinkhe ekta bubar no, bono polok sini hina kwlai le, pasta bubar hinkhe pasta bubar no pasta bwswng tongo ta. Abo nang khubano tabuk hinkhe bo tam sadi man, polasa kaisa bar tong sio. Ekta buphang no polasa kaisa baro, sat pola kaisa, mane pas pola kaisa baro ta. Abo nang wana mani nang ayang bura tongo bo. Atwi hai khum rok bar nai nai di do. Ang nono phunukgani tei comment khai sabai di. Bwkhwrwi se, mane, wngkhok wng tongma kha. Omo hwnkhe babra se saikha do. Iko o jaga o. Khe abo naisik do, iko o jaga o pas bwswng tongo, iko yango kaisa, iko kaisa. Babra chamani ba aswk sali koro tak tinta nok nang phunuk mankha do. Hwnkhe kwchar mwsa rogo hwnkhe babra ni bagwi hoithama khe ta, hwnkhe obo polak sini. Hwnkhe iko obo polak sini no wngo, mane pas polak tei oro bo bwswng kwbangma nuk tongkha na norok naidi. Kiyokjago hwnkhe kaham khe phunukma tini khe tamjani bwkhwrwi se. Kiyokjak se kwrwi khe jotono mane babra wng tongwi khe ta. O jaga o nainai di kaham khe nang phunukgano. Oro kaham khe nukjak yang kaisa bubar tongo do. Oro ni khe bwswng kwrwi khe. Bwswng ek hai wng tongwi khe ta. Hwnkhe ta ang nono pola saka wngkha mani abo phunukgano. Abo phangano do abo, abo hwnkhe phadi. Obo hwnkhe tabuk se bar nai omo kiyok ya kho. Obo hwnkhe pola sakai bar tongkho. Ekta buphang no tamjani obo atwi hai khe bar sai mani obo rok hwnkhe bwkhwrwi gwnang. Obo hwnkhe jotono pola sak bai sina. Iko kwrwi da. Iko obo pola sana do. O jaga no swkang rogo hwnkhe sat pola khe, mane o pas pola kwrwi da, abo bar tongo ta. Iko obo hwnkhe sat pola. Obo phangwi no tai hi. Obo khe pas pola. Obo hwnkhe polasa. Abo bwtwi ekta buphang obo hai khe bar abo sai se maya. Age rogo hwnkhe sat o pas pola khe mang bar tongo do, omo khepe hwnkhe mo koi ek dino hwnkhe o je polasa obo nukjagwi phaikha ta. Khumrogo tamjani uanama singje ekta buphango dalni rok khe bo bar sai manya. Omo hai hwnkhe to kwbangma jaga o no nukha hwnkhe ang obo agi share bo khaikha. Puila phuru ang obono bwswk bo uanakha, bwswk uanakha ekta buphango duita colour khum baro hinwi kha. Iko o jaga o nukya norok kwchak bai o biscuit colour. Obo haino duita puila phuru hwnkhe obo kwchak hinwi kaikhemo, kwchak hinwi kaimani no. Hwnkhe dui colour bar tongo. Ophuru uanasukha hwnkhe kwbangma jaga no nukha obo hwnkhe tei chini para rogo bo barjak. Tabuk hwnkhe tei kaisa uanama sinsa hai wngjago ta hwnkhe tamjani bo ekta buphango duita duita khum pot colour hwnkhe uanai diba. Obono nokno bo khe phunukna muchungwi ang phunukha ta, tamjani khum rok bo ekta buphango no aswk duita duita rok khe ba, nong ayang watwi rok khe ba, comment khe sabai di kisa. Hwnkhe mami rok hwnkhe to songya kho ang phungni. Tamjani tini khe sori khapsaya hai wng tongo. Horo bo waisa kwchango, waisa kolombo, bokhorok sao, mane lumna digi thang tongkha ta. Bokhorok tabuk khe sai tongo do, aram nangya. Tabuk hwnkhe ang mami songnai ta. Sabai di norok comment khai ano do. Mui hwnkhe molai baja se songnai. Taklaini tini no first mulai chanai kwlai do. Mulai hwnkhe chini bazar o aswk khe kolok laiya, aswk khe kolok laiya. Oiphano khaijak lai se pailai kwlaio, ani bwsaini hwnkhe to mulai favorite wngna haima tongo ta, mulai nukha hwnkhe tei bo paiya tongmaya, tei simo kiting kwtal khe bo hamjago do, haiphano mulai hwnkhe bo teibo hamjakma haima tongo ta. Miya bazar o nukmani oiphano khaijak lai se kwlaio gudu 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 khe, haiphano joto borok malak liya. Obono no baja khai rwsinai ta. Iko yang o khe tabuk ani mulai baja mui songnani se diba, mui boksi rikha do iko. Talok bo puila phuru hwnkhe iko kwrwi kupulung tongkha ta, hwnkhe bo kesep, kesep sanai ang. Wak no kisa suklai rigra, hwnkhe wak ada bo san tongkha, wak ada riya sini wak nok rok kisa suklai ribagra no. Tong tong ra bini sitino. Hor kom khe kwlang thangna ta kisa. Khamya jat jete hin bangya. Tam khaisani. Nok khepe o tamo aswk wak nok ba sung mwnam sai se mani ya, jephan suklai di dele suklai tong han se tam jani aswk ek adorok khe saklai tong khe te. Ebe ek uta belai khi da khi ek mama hingke ekdom mwnam mwnam khe tongo. Abo suklai di dele nok ba dele dele ni kam no obo. Hiligo balting twi kotor bai twlangma bwla. Iko. Pungma to saimanliya, ada sansuka. Tabuk hwnkhe iko wagada, wagada ririgra nukho. Wak nok rok suklai baikha. Hwnkhe mui hwnkhe to muiya hokole khe phikhe do hwnkhe phunukgana mui bo bahai wngtongkhani. Wak bo torya. Buro ma phalna sido o wakno kotorma khe. Ada khe chari tongo salo char khatur kun khe kwlai thango sano hwnwi tei abo tamjani torya ba sai mani khorang khe. Haiphano norokno o wakno phunukya do torwi phunukgana. Ada tongo. Hwnkhe wak atwrwi rwi kabai khe do iko. Hwnkhe wakno. Haiphano phungni kamrok paiya kho, pun rok khaklaina tongkho, hwnkhe mui to muiya kho, hwnkhe ba twrwk twrwk iko bo haino ta khai tongo, hwnkhe paina paina din thang tongkha. Mui mwnwi pun khaka hwnkhe nani phungni kam paikha ta, hwnkhe mairok sai mankha ta. Hwnkhe phungni kam paikha hwnkhe tini kubuni jaga kisa thangna tongo. Mairok chabai khobai abo kolok kisa khainai kolok se khaijaya kho, hwnkhe abo samung rok pai kolok khainai hin tongo ta. Iko mui hwnkhe musuk muiya kho do. Iko swkang soka ta box kwlang phuru. Box kwlang phuru no haide kam khamini do. Kam khaikhe tei teisa mui naiya teisa kam khaio. Atwkhe khai tongo ta. Atwkhe khaiya khe to kam paiya wngkha bwla mungsa mungsa no simi nasigwi jodi khai tongkha hwnkhe. Abagwino manwi rok songtwtwino mui rok songtwtwino atwkhe ayang ayang kam rok khai tongo ta. Musuk muiya kho tikhlai se manya kho mui hwnkhe to. Asani no ang mui bosa simi no ayang o wak ada riwi wak norok sokle pekta hwnkhe mui songwi tini kam pai thangwi diba. Tabuk iko. Iko tabuk se ani mulai mui kari mani do mulai dogo thangmani. Kari khe pura tip wng tongmani se. Kisa tiyang khe da dalo rogo tei tamo khe ta. Karai mani o gas ni kaham wng khe karai thik ase. Kari sinai khe tabuk. Sari kaham dolok tabuk hinkhe ang school mato si do pun hana phaio school mato sini school mato borok i kani ukologo hinkhe sorok borok himlai kelaio dol dol. Hinkhe ang school mato borok kichu phano khe ayang thanai ang bwskango. Yango hinkhe sorok tei iko. Pun ma khao hinkhe ba ma, pun khao hinkhe ba mana haphaio, ma khaphaio ta. Tabuk hinkhe nogo thangnai, nogo thangma no songwi hinkhe. Iko naidi do, bag khe bwswk kotorma hi. Hati khe bisingo tam tam tong. Kisa tiya hati khe. Tabuk hinkhe pun rok tuya kwnwi, dubrok sokpai bikha. Tabuk hinkhe sanjani jora jotono sanja kaham do. Iko bajani hati. Tikhlai tongo ta. Horni mui songna bagwi nai tongo. Obo hinkhe hoiro. Hoiro ba musi motha kotor kotor motha chang kheno phaisang thang. Hwnkhe obo hinkhe tomato bai sitwi. Pulen busu ang norokno phunukjak ya kho. Obo hinkhe a do ama a dipor dikhe khajak. Obo hinkhe wak bahan hinwi sao. Ang khe naiya kho wak bahan. Mane hati khai rohor phuru sao ta wak bahan hinkhe o a khe nini banda hinwi sao. Ang to wak bahan chaya bwla. Obo khe wak bahan. Obo hinkhe a ta. Tabuk hinkhe o wak bahano thabri bai songna hinwi ang tiyar khai tongo do, iko thabri rok hinkhe helepjak iko. Wak bahan kisa tei chanai bo kom hinkhe ang bo chaya hinkhe ba. Abono kisa kisa han paio ta. Wak bahano bo thoga se rina nangya han je wak rok buphang. Gwnang khe bini sitin thoro yo thoyo. Yango hinkhe iko wak bahan bai thabri songwi songna naimani iko box rikha do hinkhe tabuk yango hinkhe ang to wak bahan bai wak bahan chaya diba hinkhe ani bagwi a songna nai tongo yango iko a baja khaimani thoga nang mui box risinai hinwi mui kisa ni. Ano hinkhe tomato bai songsinai. Wak bahano hinkhe thabri bai rikha hinkhe ano tomato bai songsinai. Thabri ano obo hai khe sino sino hai khe phuru phuru rwkha hinkhe ang hinkhe hamjago ta, ang to chaya haiphano obo hai khe tei kubuni mui ang je chama rok bai hinkhe ang obo hai khe songo, aboni bagwi ang borokno obo hai khe song rinai kha. Kaisa kusu hwnkhe keporo keporo khe rinai, hwnkhe baksa baksa hwnkhe aswk no tongma se ba. Thabri to ekdom monai jat obo do ma maliya. Baksa thabri ya hwnkhe munya tongo hwnwi baksa hwnkhe kamal jat tongo da. Ma hwnkhe maliya. Naitugwi tei kholobwi songnai ta. Yang hwnkhe ani tomato. Tomato bo aswk mani tomato wng tongkha, tabuk aswk mani tomato bwtwi ang. Iko, hinkhe kolok kolok khaini rikha do, bo a patalai riba, hinkhe kwchwtwi khaina, hinkhe bo tamjani hai wngjak tongkha ta, ang obono hinkhe abo khaina kolok kolok khaini baja khai rikha, ang tabuk obono aste aste khijanai yang karai khe bolai iko, bwsatiya. Ang saichung chanai hinwi abo maktham no paikhe o. Hana giri bai kok bwtwi tongkha bosta. Hwnkhe tini vlog aswk jora tini tonsinai do, jotono no hor kaham.